sei lo. Hina lo, lo. Hina lo. Ni ba, ni chang khat. Ni khat e hung de. Ni khat. Lo. Thisan. In the name of Jesus. Kisei le, kisei le. Kisei le, kisei le. Nasei di tang. Nasei di tang. Ha? Nasei di tang. Ha? Chulangin veu, chulangin veu. Nang suhboina sot tam? Sot tam? Sot tam? Sot tam? Na suhboina sot tam? Ha? Chule, nasei lou le, nathoh jou lou di ta chu. Sot tam? Ha? Nang bolna sot tam? Sot nailou. Nai nalai. Ni jat tam? Adih chet chet nasei a le kalha diu chu kati lou le nathi di ta. Sei ta. Ni jat tam? Nahet lou. Nahet lou. Sot ta na. Natha got ham? Na engbol. Na engbol. Na engbol mei mei. Chuche la, chuche nathoh jou talou. Nanga thei ding, nanga thei lou ding. Nanga ding, nanga lou ding. Ha? Nanga ding, nanga lou ding. Nanga ding. Koi ding, kahet lou chu. Nahina, nahina hung kile. Bola nakilep ding. Kahal lih dan diu ta. Nanga lou ding. Nanga lou ding. Nga hita. Ka tha re na chi nga hita. Nang nei chi na nga lou go chu. Na kilep go. Ha? Nga lou go chu na. Sei ta. Sei ta. Sei ta. Ha? Ipi jat a na bola chil jong val kida lai na suk na nam sei ta chi pi o. Chi pi na bola cha chi. Chi pi o. Ina lou na thei lou na ha na. Chil val thei lou na ha na. Na bol kit ham sei ta. Ha? Na bol kit ham. Na dang sei ta. Na dang ha jou na sei ta. Ha? Ipi jat na bol ham? Sei ta, sei ta. Ipi jat na bol ham? Ha? Lang. Chat lou in, chat lou in. Chat lou in ta ne. Na cha le, atu ta ne. Nanga thei ding na. Nang bol kit dem. Kau na. Kau. Numei ong pasal ong. Gan thei ta na ha ha. Mit ha nam chu ka hai u nai sa ham ha. Hichu chu mit ha ham ha. Sei ta, sei ta na mit ha chu koi mi ka he. Hichu chu na bol. Na da ha. Lhagao mei kan kou diu tan. Lhagao mei kan kou ha diu tan. Ha? In the name of Jesus. In the name of Jesus. Nanga thei ding na. Nang bol kit dem. Hoi lai lai na suna pi ji. Alol. Hallelujah. Ipi dinga. Amen. Na eng si. Na deichat. Kausi na hi na. Kausi na. Kausi na hi chu na. Kau a na bol chu na. Hi chu na. Nanga di chu. Nan bol kit la ngaidam na chan lou di chu. Kai nan bol kit po po le. Chance khat vei pe vo. Nan bol kit. Na dalha dam na bol kit dam sei ta. Nan bol kha kit dam na dalha dam sei ta. Kit dam ha. Kum na na ta lou na. Nan to kha kit ka lou diu. Sei ta. Nan to kha kit ka lou dam sei ta. Ha? Nan to kha kit ka lou diu. Ka tha diu na. Lai ha ma lo lam na su boi ne. Ha? Chil ka val sa thei ji lou he. Nan bol kit dam le. Tu na ve val thei ta dam. Dalha na chun na. Iti apa na bol pa no? Ha? Jan ni ana. Nan dalha di cho. Na dalha lou va. Na bol te te la ka tha ni. Hoilai pa na na pot do ram se. Hoilai na ja di. Hoilai na ja na pot di. Akama na. Jisu. Kilo ta, kilo ta, kilo ta, kilo ta, kilo ta. Kilo na dalha dong jal ta. Dalha dong jal ta. Kilo ta, kilo ta. Kilo ta. Hello. Nin solo. Ni, ni. Koi, koi ham. Nang ni ham. Khat ni solo. Lai hi a ban a hi kan sei kan na chu Pa Thonglen hi lai a hung in a, Pakai Pathen a hung sa hi, ti kan ti hi. Hallelujah. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Jesu min in bol tau. Hallelujah. Tui ka na ne ro, ti na ne ro. Itia ka na ta bol chu chi tung ka na ne. Ka thar ni nang na na. Ka na ka cha. Bol ta, bol ta, bol ta. Ti na bol ham bol ta. Hin bol ta. San na chok ka. Bol ta, bol ta. Na bol, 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 bol ta. Sia hi ta. Na kingama na bol ta, bol ta. Ka ka om ni ta chon. Kingama na bol ta, bol ta. Bol ta. Na kingama na bol ta. Na bol ta, bol ta, bol ta. Kingam na sa. Jesus. Name of Jesus. Sot ta chu na. Sot ta chu na. Sot ta. Sot ta. Na tha ko na. Na tha ko na. Nei jong bol nei mi ham na tha ko na sei te. Ha? Nei jong bol na tha ko na. Sei te, sei te, sei te, sei te. Tha ding a na bol ham nei jong bol. Ha? Ina lo bol ham sei ta. Nei jong bol mei mei. Jesu min. Hey. Ka kiphon lou le ka lha lou lai na hai. Kan hen. Jana bol ham ka hen. Na tha ko na. Na tha ko na. Sei lo chang. Na da la da mi ti dam se ti ka na bol se na da. Na da mi se ta. Pin ha ma yo. Ah, ka ha da se ta. Na ki phone lo na. Na ja chu ko ya ni ja. Chi a bi nai ja ko ma. Chi ta sa pa chi sa na chu ya. Hoilai chu hoilai hao mi pi ti ong. Jesu mina ka tu mai mai chu le. Nazareth Jesu mina ka tu nai ba la sei mai chu. Chi Pathen cha cha ma Pathen tha cha. Hita na sugim lou di. Kigel ta na khoya nam na jang ta. Nazareth Jesu min tabang na nem ta pon tin. Hiche ni dan han tin. Jesu na ka thoro ra di gel ta gel kham thal ta. Pasa ta gel ta gel ta. Jesu min thoudoh tang e. Jesu min thoudoh ka tin. Hiche na ka hoi lou tua pa de nei phada ta hen. Jesu min Pathen cha ka in che ta sai. Pathen thisan a cho. Oh, hallelujah. Ka khup, ka khup, ka khup. Hallelujah. In the name of, in the name of Jesus. Tunia pan Jesu min in kei thoudoh in kati. Chinna nei nei bol tapon, nei jou tapon, ti na kigel ha tam. Ah, tahsan ta. Pathen cha nei chu na le. Nge, nge. Tuan tha nei na ka nei lou. Satan na toh na ho jouse Jesu min a. Hai lum na ni mun lum na ta. Ajang in maya an bol. Jalhang in a bol. Hita bol a tha ni ti chu ka nu. Pathen cha hi. Jesu na thisan a chu. Kigel lha ta. Jesu min in 15 thong ta ni kichom ta ni kigel lha. Bol ta Jesu min in thong ta. Nang na ka kap jam, na ka tung pi na. Na keng na. Apa, nang nen set pe da, ke ka het tham thei na lo. Pe na, lai ko. Eisa dohsah thei a, Pakai chu loupi le chang tahen. Kipa um lheh jenge, Pa Thonglen, Pathen nei, mipa tamtah dinga kigelna, mipa tamtah dinga kitilkhouna ana pangin. Hoitobang khat tunia hi ama jong Pa Thonglen jong hi, hoitah a gel a Pathen anei lou le tuna hiche dinmun hi ding lou ding ahi. Tuna Pathen Pathen anei jal a, achan chunga lung-oina Pathen thahatna neina pa hi. Mi tamtah in chu achan chunga koiham aji ajun e abol a, jingkah nilhah a ajin aseba abol ding, aman aji seba abol a. Ichan geiya Pathen natohna nei pa hi Pathen ahetna. Chukit le tuna hi Pathen in aloupina phongdoh dinga, tuna a inneipi, ajun a eh bua adop chu, hilai a Pathen atahsanna jal a chu evangelist teni ataopi jal tuna ilah uva hung dingdoh thei a um chu la. Pathen aphat ji dan chu, o, Pathen hitabang Pathen inei khah u, ihou khah u hi, eiho mi vangpha chungnung ihiuvin, dammona inei teng ule idammona uva kona damna eipeh pau i Pathen u. Ipet pet na imit tah a imu thei diuva Pathen in eikoipeh jeh uva igel a le, mi vangpha chungnung, mi hampha chungnung ihiuve ti hi, tunia jong kaphondoh uvin tin, ijou phat teng le, ikiphalna khamkham uva ipeh u chu pehdohna jong ina nei diu hin tin, tuhin, taona item ana che masa utin, amasa khat ana mang masa utin, tua hi taona item khat eilahpeh diuvin, Upa Mangneo ama hapna pe taute. Amani lasa ingai u chun tun kikhen ung le phakhop set tai kati e. Living song ati na mi bang, mi pa ba. Testimonial song chu ahin, hitabanga Pathen phatna keng le Pathen atahsan lhon a, Pathen abel tah jeh a chu Pathen in ama dinga, amani dinga ngaicha pen tahsa damna jong ape ti chu amani a kon imu uvin. Pa Thonglin teni jal in Pathen avel in thangvah uve. Tunia phat mun kachan hi, kei jong kakipah in. Ajeh chu, chulai phat chu hung kihung jou lou ahi te. Tuni ITLF in public rally, total shutdown ahin phon le, thil dang kagel pon, thil dang a taona che ding le ji kagel jing. Kagel le, taona item masa dingin hung pang in, kabana ding pa mun a neocha khat ahi kit in. Neo ho sese hi pan kahin la ding akhoh pon. Hitler jong chu sangtah ahi ti he. Napoleon jong aneo a neo hi. Zakai jong neocha khat ahi na. David jong chu neocha khat ahi na. Goliath ajou e. Chu chu gel lou diu. Tuna hi neocha cha hon pan kahin la diu hi. Tunia Pathen a kona sei ding, sah ding alam khat le, tulai tah Pathen in eihoupi ti ding ham, thucheng khat kaboipi gunset hi ana um in. Ni li ni nga sung. Hilai muna thuphon ho a kon ahi. Ahile hiche chu, ko ham, ham kati ahile. Na pao hi van pao ahi ti kha ni kiphongdoh kha chu na. Hiche chu lungchang hi dot tan chu ti kisei nai ti. Van pao kacha nahi ti a toh. Na pao jong van pao, van mite pao ahi ti. Ipi nam lom lom hi va Pathen in hi banga hi lungset ati chu na. Kalungsunga um jing kei chu. Ana kei. Imamani hi akichai lam hita chu. Melchih thei um talou. Lhagao Theng thuphon dan a chu kagel in tin, thuphon ka type jouse chu, abul a pat a kasim. Khatcha kamudoh kit lou. Hiche phat na chu kalungdong a Pastor Thangneo, eiho GMFDI diary na. Ama kadoh le, Beelzebul in asei ahi, ati chu. Hiche phat na chu kakithah pat jan a chu, Beelzebul thuphon ho chu kathah ngai. Nanei talou maithei ve, ken kanei nalai. Neochat maithei u hi. Hichun thu tamtah aumin. Chea chu phatecha kangai ahile, gil mong mong nasa mong mong ahi. Hiche chu tunia hi ingaito khom diu, tengle inam pumpi uva dia. Tunia hi Lamka, hiche lang lhanga dinga, ITLF in jong ibonchauva dinga, Kuki-Zo chate a dinga public rally organize ahiu toh kilhon a, tunia hilai muna taokhomna che hon, taona Pakai ibot diu, khulanga rally che hon itaopi diu. Tunia hi Pathen in isem u hi nam khat chi khat a isem u hi, tunia hiche ama a kona thilha lengte thu phondohsah, ahung phondohsah, ocheng hi ipi ham ti hi igel diuva hi, kahin phondoh masat hin tin. Thuphon chu hin sim ning kati, phatecha nangai uvin lang. Jo khat le, Beelzebul thu asei kit tave ti kit uvin ati. Ahipon, Ama i tahsan u le, ama thu in nunna u ahi pon. Michael vantil in a ban jang a hung man a chu a hung le tha, na pon de tia pon sa. Ma pon bang chang a kahin pon de. Manmasi ten a chinu khu Kuki pau hi chu me. Pau hung pot masa pen Khuljem pau hi chu me. Van pau hi chu me. Hiti hi jeh a Kukite pau banga gil umlou hi chu me. Kukite thu banga hat umlou. Pu Galngam tabanga hat umlou. Manasseh chilhah te nahiu chu la. Michael chilhah te nahiu chu la. Galhang te nachot phat nachan u. Agam u hi peh chu me. Ale cha chu kidang kisa a koma mo chu kiting ahi. Hiche hi nangma nabon a nabol ham? Hoiya hi ding ham? Kajam got le kijam doh man louva, Michael in kaban jang a eina na, chuva hi sei na, isei sa hi chu. Kei katha koma nagel uva mati chu. Ahile, chua chu ilung sei jat diu chu, Baba chunga thil lhung chu ihet u chu. Nikho khat na chu achaina pen a chu, ima chunga hi, Lhagao gilou, vantil gilou ho kakiphonsah talou ding ahi ti chu na. Hiche nunga hi, Baba chunga hi kiphong a, phong ta. Theng chungnung, phat chungnung Pakai Pathen ama tah. O, meimei ijahna diuva amanchah hita chu. Ahile hiche jouva chu, thil alen neocha cha dang dang ho jong hung kiphong na chu. Ahile, hiche Beelzebul hung kiphonna pa jong hi, isopiu Baba tabanga Pathen he mi, tao jing mi, Pathen vahchoi la sa jinga lam mi, asun jan a tantih neilouva, Pathen thuhing sima tao mi chu. Hiche chu, ama hiche lai muna hunga, ama kona vangphatna Kuki-Zo chate chunga hung lhun ding hi, avet jou lou, a-it behseh jeh uva hichea hung ding hi, atin hi chu. Beelzebul le atohkhompi. Taose jong kom uvin, thilha jat chom chom, Manipur a thilha lenglou jouse jong kom uve. Tamtah, battalion khat kahi ati chu la. Hiche chun, aphondoh ahi, eiho hi. Manmasi ten achinu pao khu, tua natho, Kuki-Zo te pao ahi ati. Ahile, ipao hi Khuljem ahi ati a. Van pao, tengle, hitobanga hi vannoi chitin namtin in pao nei jongle, Kukite pao tobanga gil hi aumpoi ti chu. Ahile tunia Kuki pao chu ipi ham? Hichu eiho boina hi chu. Kuki pao hi van pao ahi tile, eiho Kuki pao chu Kuki ho chu koi ham ti chu boipi leu chu, boipi ngailou ti chu. Kuki pao tile, Kuki pao chu. Ahile, hichea hi, galhangte nahiuvin, nachot phat nachan u chu nagam u ahi tiu chu. Tua hi, Malaya pu le pate han tabanga chu han na bang na. Malaya pu le pate chun, ta chapa, gal masanga nu chon lou ding, chon ngei lou pi chu. Ma, atung ten ten chu. Tulai a eihon isap uva hi asoh thah pa hi ta chu. Soh thah pa. Pu le pate nasap pa chu nei ta. Ta chapa, Kuki chapa. Gal masanga phai tile nungchon ding ti tabang ta chu. Ingap cha lou le nungchon ding ti lai chu. Video khat na an sim u chu na, nal kasa chu. Nungchon lou ding ta, mi hung nge mi ngan tile. Nungchon ding ti a version a khel chu. Tabang ti chu. Ahile. Pao kiti jong hi tunia, ipi jeh a hi eiho, Kuki-Zo chate pao hi, van pao ahi ti ham ti hi, isei doh nom. Hichu Bible a ivet diu, chule ipao hi, itobang seina ding le phonna dinga Pathen in, van pao ahi ti ipi ham ti hi, ikhi diu. Pao kiti hi, i identity jong chu. Pao kiti hi i identity hin tin, eiho pao hi, vannoi chitin namtin pao toh kibang poi. Hia chu van pao hina aume, ti chu iphot chet nom u. Isuhlipna dingin thil khat bol in kati. Pi Nem lama hung doh ta diu, ka boi am Pi Nem. Ama hi min hat jap min tin. Pi Nem chu in sim na ti bou. Kol a, kol a kitang hon. Kol khat le kol khat. Kol a kitang hon. Akitang hon in kolpa akhut akol in, kolpa akeng akol in. Pao ne. I pao chu chu. Pastor Thangneo ong hi na. Evangelist Mangboi. Oi, Mangboi jong a be hung. Na hung sim tiang. Na ipi ti na sim ham ga. Kol khat le kol khat, kol a, kol a kitang hon. Kitang hon, kitang hon in. Kolpa akol in. Kolpa akeng akol e. Eiho pao gel dan chu eiho nang isim doh thei le. Thu um ahi chu na. Chua eiho pao hi sap ten tonal language ati. Okay, a kingam. Ajeh ma kingam. Kidang chu na. Ajeh ma kingam language hi chidang namdang ten anei. Eihon inei. Ahile, athu kijih hi amanin adeidan tah a asim vanga, ajihpa hin, kaseidoh nom a, kajih hi chu. Keiman kahet kajih hin sim ing kati, amani sim toh kitoh nam. Kol khat le kol khat, kol a akitang hon in, kolpa akhut akol in, kolpa akeng akol in. Kol ho khat le kol ho khat. Na, kol a kitang hon a, khat chu akeng, khat chu akhut ko ahi chu na. Ahivang amani asim a le chu, abon a chu kol, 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 kol chu. Na, chu seidoh nom u hi, i pao hi, mo pao pao thei. Tonal language, agil a, gil khat um ahi chu. Hia hi eiho hin, i pao hi, i kichin tup diu hi chu pao chu identity hi jeh a chu, na identity chu ipi ham nati le na pao a kihet ding jeh a chu, na pao chu na jabol ding, na chin ding tina ahi chu. Eiho hin dan pa hi pao hi eiho hin kigel sang lou, eiho sanga, ei pao sanga pao dang i thua le kichoi sang e. Di chu. Aska loi ho khat nang Bible a kasim chu. Agi kisei ponte. Class 10 jong a pass poi, kum 5 sim a pass poi. Kasei set nai pon na. Lekha langa chu kibang bang e. Pass mong mong lou. Bible a gel, GPH a kasei. Ahung potdoh chu ei pao a houpi thei jong ahi tate. Hung potdoh chu. Khatvei, ipi ham kabol nang tao nei mo kati le. Ei pao a katao thei talou chu ati. Oh. Ati. Ami so ta yo kati. English pao a katao lou a le. Pa, tao katham agil thei hi ati chu. Ama chun, chaisang na sei vanga chu, kalungthim na hi chu. Na pao a na tao, kei toh, kahina toh kitoh lou. Kei vang chu, ka Pathen toh kihou kahin English a katao nailou kei. Mun dang a hoilai lai English praise and worship kibol na tao in tile, ka pao a kakitao in. Hichu tao ding, a grammar ngaito ding, a word ngaito ding, this and that, ti ding tio chu, ipi ti Pathen in iti a ngai ti dem ka. Pathen chu ipi, ei pao helou ka, lou ana. Ei ma toh kihou ding, ngaicha na kihou ding jeh a chu. Lungthim na ma ta kihou ngai chu ka ti na. Kei toh ka kihe dan dan chu. Ahile, hitia hin chidang namdang te pao hi i gel sang kha tau chu. Adeh deh a khangthah hon chi he. Khatvei Saikul lama ka chia e. Mi khat hi Shillong a kona hung pot chu. BA an chei a, Civil Service Prelim Exam an chei di dan chu. Hung chu, kei ka gollhang lai chu. Gollhang lai Saikul lama kiche le chu nungah le te ti a. Ahile hotel a ka tou khom kha. Ahile cha chu ipi ti am. Tesi pu khat ni chi. Pasal tabang numei tabang khat chu ka. Ama pa de, ama nu ti de. Chu, tin na ta hu ei pao he English pao hon kihen. Ti pao. Apu pa e hung ta. Ka te. Lenboi iti a nahung hi jong, ati le. Ama chu, "He pu, Prelims exam kahin chai ti. Kahung a chu, people ho chu arrest them. Ei ta sa pu do. Apu chu, ipi nasei hi la, a he sei hi. Ka chu na, ei pao ham English pao khen lou. Civil service exam ahin jih toh pa jong chu hotel a tou ho chu hetsah nom na. Ka de, hiti a ei pao toh ta chu. Ahile. Pao hi. Eiho hin. Pao hi. Phattheina pao jong inei thou. Phattheina pao sanga gaosapna pao itam jing chu na. Tam pen, thi toh pen na toh. Gaosapna. Class 12 ho, class 11, 12 ho, Thadou Kuki khu ve leu chu. Gaosapna kamchang khu pe ni la mang. Phattheina khu pe sa mang. Adam. I pao dan, i pao dan ho. Eva Pathen in van pao hi ti kit na. Hei ha, hiche hi i gel to ngai. Ali pao tho dan ho hi pe na hi. Pathen pao, alam khat le van pao jong ahi jeh a chu. Pathen in mo ngai dam dam u hi ti na. I pao tho. Ngai chang a ki tho. Ahile pao tamtah i nei chu Kuki ten na. Tua ka pao thong khat hi a. Ahile, hoi lam khat a chu chule Haokip pao tin tin. Hiche hi, bat sutna la phai, chu na. Thingse hi chu pao hi. Vaiphei Simte, kiti ho chu le. Mi sulhung hei na ding, mi lim na ding, welcome na ding, ngai phai chu. Ahile Paite kiti chu mi phin na ding, mi chou na ding a. Sa pa kiti. Zou pao, Gangte pao kiti ho chu mi kipasah ding, na, nuisat ding. Phai chu. Hmar pao, Lusei pao kiti ho chu Pathen thu seina dia hoi a hoi. Sei nu sei pa chu Pathen mi hi jongle, a pao chu nal ji. Na. I kimu chu. I pao neo hi manchah ding, a don a don a manchah thei tamtam chu. Tunia rally jong ko ve la, ti mi chiang ve ta, a sang ko na. Ei vai ho, Kuki Zo te pao chu. Mo na. Na, pao chu. Ai. I pao hi, a gam kei, gam kei hi pao kihi e, na. Kei ka loipa khat veu cha ka sei khat a. Ka loipa hin, ka pute ho. A lam khat le kei nuisatna ding le kei totna engkalna chu sei mai thei hin. Aya pute lam ho Bible chang kiti a sei. Pasal ho sei dan to, numei ho sei dan a khen kit. Pasal ho sei dan tin sei. Kara in, Hoi a kona ei panpi ham ham tin, ei panpi ham ham ka ve. I jong ve ka te, van lei se se pa, ham ti ta na. Apu te ho. Au, ai bu chang se na. Ama na chu ka pi te ho bai bu chang se na, ta ko. Ka le in, Hoi a kona ei panpi ham ham te, keima ti la lam ka ve. Henu, henu, ka le si si ka, ka kaya kona, tu hi chu ke. Ama chu kei chu kiphin doh le te, kei vang chu, ka pute pa, ka pute chu kin pao jong le ka kingo pa pa chu. Hia chu adon adon a i pao dan hi jat chom jat na chu. Ei ba ma. Am khat chu hoi lam khat chu a man na dinga di man na. Kin kitan ka sa ta khat chu ka pute lamkai ho mama chu. Amaho hin a man na dinga hi di man chu. Ei ba ma a jouse a hi di man ham ti hi kit lou. Ate na ngai to. Ka sei kha. Reverend pu Reverend ti vang uva, abul khu a ria, aban langa ren khu asei thei thou kit. Reverend, hi thou chu. Ahivang amasapen R khu asei thei thou. That's alphabet jouse chu, R jouse chu, di hi kit lou chu. Amasa le nu kha akhen kit lou chu. Hitobang hi ham le pao hi aumin. Hile hiche thusei dan, lasah dan ham le pao hi thil tamtah mi a dingin lhuhna thei, natna thei jong aseidoh thei jin. Kipana ding jong tamtah hiche thucheng chun aseidoh thei ti chu ihet u ahin. Hia chu ho pao chang tu isei u chu la. Gancha khun in athin, mihem akampau in athin. Hijeh chun isei tomo a le, thucheng chu ilhah them lou a jongle, mihem a dinga thina manthahna tamtah hung lhung thei chu. Ahile, Judges bung 12 lang chu ivet na le, thusim khat um ahi chu. Judges bung 12 langa chu ipi thusim um ham tia ahile, Ephraim mite galsat thu kisei chu. Chuche masang chun pao kiti hi kahin kaidoh nom aume. Pao hi, eiho Kuki chate pao hi, tun bang, Paite pa chun Paite pao atho le, ken tua kapao hi katho le, katho thei chu na. Kinel bou tah na umlou pi chu. Ahivanga chu hitia iche diu chomkhat jou le, pao hi chom beh khat kom mai thei chu. Lamka lang dih dih hi. Saikul langa, Lamka langa ho ma le, ai, ta jon bang din chu. Ha le pao thu ai. Ngol jing. Ai, ma pao, Mizo pao, ai, Paite pao, ngol jing. Lam ho, ha. Ai, hitia imu uva le hin, pao khat hung lengdoh mai thei. Che, pao, pao, ti na. Tuma tekah la Molnom, Khumoi, Bethel la khu, pao leng thim ta chu. Hmar pao le. Na, koi a fe ni ha. Bu na khak la. Mix ta chu na. Hita hung che, hung che ding, pao hi, hung che, che, che mai thei. Ipi hijongle. Tunia iseidoh nom hi, ipao hi, midang pao hin jong, eiho pao kibahpi tabang neocha cha jong um. Ahivang pao kiti chu thohkhel a ahile, mi kibung tun na thei. Na. Eiho pao hi, Meitei, ichen khompi Meitei ho toh ipao jong kibang chim chim chu. Eiho pao ngai ta chu mo ding a ngai ngai mo. Ka lo um na. Isei hi jong he lo chu ka. Amaho pao chu nga man thei lou chu ma ta ngai a ngai. Hung kit chu. Silchar a kache lai kaloi ho, exam kabol bol lai kaloi ho toh kache lai. Kaloi pa, Meitei pao them lou. Kiti a, kiti sa. Ama jeh a chu gari ka accident, se, accident ni cha. Pao tho kit jeh a. Ahi chu kache u le, landslide nung tulai tabang in tin. Sa kagel le, ajing le ansam ban. Ban an bol papa hi, gari nei hon che talou ding ti. Iche diu hi, exam hall. Keiho student kei ve, keiho sei ta ding, a kai ta pass, ma ka no. Ka jong lai ma, sei di het ta. Kicha ta hi gari to. To lim tin tao to. Hei, tung na mi lam ro hi ngo ati chu. Eiho kichan se achi ve, midang la hung nam tia, kicha ta na chi chu. Kai da chi ai, gari, lap pa ma le kati ji jiu na. Ka chu ka jol jol a kati la ka pui. Ale kaloi pa chu. Abe ka nunga hi gari ka hung da chu. Kipa behseh na. Driver pa koma chu. O, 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 pa da. ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯀꯔꯤ, ꯀꯔꯤ, ꯀꯔꯤ ꯑꯗ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯝ ꯇꯥ꯫ Meitei pa pa manung kiti chu asun kinei chu. Ama manung a kinei chu. Ei pa, ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯅꯨꯡꯉꯥ ꯒꯥꯔꯤ ꯀ ꯑꯍꯨꯝ ꯌꯦ ꯀꯤꯗꯤ ꯑꯃ꯫ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯂꯩ, ꯗ ꯄꯥ ꯒꯥꯔꯤ ꯁꯨꯃꯥ ꯍꯦ ꯂꯩ꯫ ꯑꯣ, ꯀꯤꯇꯥ ꯇꯤ ꯁꯂꯃꯤꯅ ꯊꯥ ꯕꯥ꯫ Pao ho kilam chu a bu. Bas tunia hi, i pao hi, tunia pat a hi. Pao hi thodan hi, anei hi, eipeu hi Pathen nei jeh ahi. Tunia pat a hi pao thodan jong. Chingthei tah a i tho diu hi kati na nom ahi lou. Ahile, Judges langa chu i vet a hile, thusim khat in chu ipi ham tia ahile. Ephraim mite hi galsat dinga kigong. Jordan lui galkai langa hi chia galsat dinga kigong. Ahile, hichea hi Jephthah hi ahopa uva, Jephthah koma kiphin masau chu Ephraim te. Ahi chu Jephthah hin Ammon mite hi gal agasatna, Gilead mite hi atipma Ammon mite hi gal agasatna ajo chu. Ahivanga Ephraim hin Jephthah in Ephraim hetsah louva, Ammon mite agasat jing chu engse na hile. Kiphin a, ipi dan a Jephthah koma chu sei chu Ephraim. Ipi bola kei het louva, kei tim louva chu gal kon na hin ti ana oimo chu. Ahi cha chu Jephthah in ipi ti donbut ham tia ahile, O, Ammon mite toh kakitomo lai bon, galpa kahung lah a bon nangin bon neidonbut louva, tho bon neikithopi louva, tutah a chu chu nahung sei ham ati chu. Ephraim mipa chu hi, te hi lungthim phalou chu. Ahile chuphat na hi, Jephthah ko chunga hi gal kabol dan ne ti ta chu. Ati phat na hi Jephthah, Gilead mite hi atipma, kithokhom uva, Ephraim mite hi adou uva, ajo ta chu. Ajo jo uva chu ipi ti tam tile, Ephraim mite hi tuan khat kit u chu ipi asei uva. Hiche Gilead gamsunga ahung lah a chu, Ephraim mi phat khat jong aume ti exit sum sela ahin sei u ta chu. Achuti ahile tia Gilead mite hin, Ephraim mite chu thagam ding ahi. Hiche Gilead gamsung kol sunga chu Ephraim mi aum da lai le, tunia thagam ding ta pan ala. Ahile chua chu ipi ti tam tile, Jordan vadung panga chu champanna gate ti ding, duty post asem na ho chu. Mun akha tup chet uva mun khat a potchah ding. Mi ho chu Jordan gal langa che ding. Ati dia mipi hung kitol ho chu adoh chu. Ephraim mi nahi ti adoh chu. Khat ho Ephraim mi kahi poi ati ahile. Question khat, interview khat abol chu. Hichu chang 16 hi chu. Kan simdoh nom e. Judges. Bung 12 chang 6 a asei chu. Siboleth apisah un, alei le theilou jeh chun, Siboleth ati le, aman pai un Jordan pam, kot pam khat penpen a athat pai ji tauve. Hiche hin Ephraim mi 42,000 athat uve. Chulai seidoh nom chu. Ephraim mi umna lai ti het phat uva chu, kou uva, nang koi mi nahim, Ephraim mi nahim? Kahi poi, akhote le nahi lou uva ahile, hiche thucheng hi sei, tia thucheng hi sei. Siboleth kiti chu, SHIBBOLETH. Hiche chu, sei in atia sei uva ahile hin, Ephraim mi ho chun, SIBBOLETH, H sound chu sei thei lou ahi phat uva chu, amat doh jing chu. Ahile Ephraim mite chu, hiche thucheng chu aseidoh theilou phat uva chu, o, nang hi Ephraim mi nahi ka that thu diu. Ahile hiche chu pao. Ephraim miten apao thei keh dan chu, amaho pao a chu hiche thucheng chu. Hiche Siboleth chu umlou. Tun bang tuni ho lang hi, Moirang a thu mo hi. Lamka lang chi ni khat chu, Meitei hon iti mo hen lang, Kuki yauro, ti yaode, ti diu se na. Kuki ti jong le ka. Aho diu se. Nang kanaro? Ei Tangkhul ne ti diu se. Nang Tangkhul ne te. Ne ti diu se da. Mi ni ma to pe diu ta. Mi ni ko thei lou chu. Nang mo. Nang Tangkhul ne te. Ne ti diu se. Kei te ti nai. Yo lam ka te Meitei pao tho da. Chatkhabra ti le chatkhe. Yo, no, Lamka mi ne ti thoi ta he ti chu ba. Tangkhul nge ti lou chu na pao a, min na te ti ne na ti a chu Lamka mi ne ti he. Ha te te ti te. Hitabang nga chu ko kha. Ta chu pao hin mi hin sa thei ta ti sa ti chu. Seidoh nom. Ahile, Bible chu inung vet ahile. Genesis lam chu ivet na ahile, simdih la chu, leiset a mihemte jousen pao khat lele ana thoi ti chu Bible a ahi. Genesis bung 11 chang 1 na chu kimu. Ahile, pao khat atho thei jiu chu ana kilungto uvin, akilungto nau chu Pathen dou mama bolna ana nei uve ti chu. Ahi chu phat na chu Genesis bung 6 chang 5 le chang 6 a chu isei ahile, isim ahile, leiset cheng mitin gitlou le niseh a thilse jeng agel Pakai in amudoh tan, mihem asem a leiset a chensah a kiseh ati chu, kiseh ta chu Pathen. Ahile hiche mo keu chu hilouva, Genesis bung 11 chu isim ahile, pao khat atho diuva ti kitoh behseh uvin, chu chu Babylon in sasa ding chu tohgon ahin nei chu ve na. Chu chu tohgon ahin nei uva, hung kikou khom a che ding u hitin, insung sang sao hitin, van tham jong toh kimat ding, kidin te thei dingin sa tau hitin, ipi jeh ham tile, pao khat atho jeh uva kitoh ahi ti. Hiche phat a chu mo hitia kitoh jing ahile, Pathen dou mama bol ding tia chu, apao chu achehsah ahi chu. Pao cheh mun iti lou ta chu na, Babylon chu. Ahile chua kona pao hung cheh jouva chu ipi ti tam tile, Pathen mi ngailutna Pathen in, hiche achate, ham le pao, tin le lhagao pao atho theina diuva chu Pentecost nia pao eipeh kit. Hiche Pentecost nia pao kiti chu Kukite pao hi chu. Ajen chu. Ajen chu. Hia chu ama gam pao atho uva. Thumlam, salam, lhanglam, lhang hung uva, hung jouse chu ama pao a, asei vang uva chu het thei tah chu. Hiche chu Pentecost nia Pathen lhagao natoh chu. Tunia hiche Pentecost nia Pathen lhagao natoh tabang, pao chungchang thua natoh tabang chu tunia hi Kuki Zo chate chunga Pathen in eivetsah u chu. Chidang namdang hitah hi pao tamtah nei umlou pi. Eihon pao tamtah inei u chu. Hung joi dotna isei tabang u chu chu. Amanchah na ding tamtah inei u chu pao hi. Ahile tunia hi ka insung mite hon. Hiche tunia Pakai Pathen in Michael Vante angansea, chulai a hung kisat lutna, hung kiphonsah pa Beelzebul in, Nangho pao hi van pao hi. Tia eiseipeh u hi. Mo gel dong thei poi kati nai. Lunggel tah a gel uva. Hiche pao khat jong chu, pu le pa te ho. Tua hi pao hi jat chom chom in nabol uve. Pao hi nakiletsah pi uvin, tulai khangthah te nakiletsah pi uve. Nang Paite pao, Simte pao, Hmar, Lai tu dai sei uve. Ikilhang khen dong tauve. Tunin hiche hi nang le kei suhmoi pon, sotna patna plan and policy um sa ahi. Koiham vannoi pumpi a, British te, ni lungngai louna mun a, vaihom te chu kum thum kidoupi chu koima nam um lou pi. 1999, kum thum jeh a pu le pa ten gal ana dou. Hiche chu adou chu, chidang namdang te toh kitoh talou chu avet uva le, kisudong keu chu British te. Hiche te hi kilungtoh uve. Amaho hi kilungtoh uve, lungkhat ahiuve. Khankho aneiuve, kivaihomna tum beh aneiuve ti het phat na chu, hiche ho hi Babylon chungchang a pao akisuhcheh banga chu, hiche Kuki te hi akisuhcheh lou ahile, nikho khat le British te atohpha thei ti kichao chu. Hiche phat na chu divide and rule policy khen chu la. Meo ho ta chu Kawl gam a ichensau, Bangladesh a ichensau, India le mai, sorry, ichensau. India le Kawl gam. Abana hiche policy chu kinga lou pi chu la. India Constitution, alam khat Indian government kingensi, Manipur government kingensi, son kit na, tribe recognition in bol a kiletsah pi kei kei chu la. Eima pao ta kiletsah na ho Paite, keiho Simte, Hmar kiti uva, ikiningsu chu, agilou pa dia bol na to chu ka. Hiche Pentecost nia hiche Lhagao Theng in na atoh tabang a eiho van pao eipeh pao chu, suchet ding le sukhen ding a chu, hiche gilou pa double, diabol natoh chu kinga nailou. Hiche hethem diuva, ka nam pumpi mite ho kati nahi ve. Hichu tunin, hiche tribe recognition ho chu tucha ve, ikiningsu gam tauve. Pathen in eipeh u hiche pao hi, van pao hi ti sumil tauve. Eiho leiset a kihoithohsahna ding le, kiletsahna ding jeng soh in pao hi nei tauve. Hichun tunin, phatechan igel uva. Van pao inei pau hi, Pathen in ipi jeh a eipeh u ahi em. Jat chom beh a chidang namdang te, vannoi hin language pao hi 7000 val um ahi. 7000 val um lai hi, eiho pao hi jat chom pen ahi. Tonal language, mi jousen atho thei lou. Ahivanga, eihon itho thei uva. Tengle, pao gil jat chom chom jong inei u, ikisem u, pao inei u. Hichun tunia hi, phatecha, nang Thadou, Kuki, nang Paite, Simte, Gangte, tia pao le ham, kima a kithehna, hin kuman pha ni ko. Hijeh chun Pathen in nangho pao hi van pao ahi ti hi, hiche lamka tol sunga eiho, Kuki-Zo chaten pao inei jouseu hi, van pao ahi ti hi namu ngai. Achutia le Pathen in van pao ipi jeh a eipeh u ham tile, van mite cha, van mite a isem tah jeh uva, acha isem tah jeh uva chu tunia hi, hiche pao suhcheh ding le, pao ho ho kah a kinah kisou bol ding le, suhchimit dinga policy plan aum phat a, Pakai Pathen ama tah, leiset a, hung leng lha a, chulai, jeh A o ahi jasah uva, ka ngailut ahi ve. Nangho kipumkhat uvin, kikhen thei nei pouve tia hi. Hijeh chun achaina pen in, ipi jeh a van pao ahi ti piu ham. Hiche hi ngailutna. Jesu Christa ngailutna thucheng phongdoh ding pao cheng eipeh u ahi. Tunia mi taosap gun kei ding le, mi taimo gun kei ding le, mi mahthahna dinga, thusei dohna dinga hi pao eipeh u ahipoi. Eiho hi Kuki-Zo chate hin Jesu Christa ngailutna, ngailutna pao cheng thodohna dinga pao giltah eipeh u ahi ti kasei doh nom e. Hichun kikhen tapou te tunin kahin sei. Pathen in pao giltah eipeh u ahi. Kasei doh nom e, tunin First John bung 3 chang 11 kahin sim ding, taona iman diu ahi. First John bung 3 chang 11 a pat 18 sim hang kate. Khat le khat kingailu uvin. Thupi. Lekha pa hi, te sim ding. Eiho khat le khat ikingailut diu hi, najah sao sin kila pat thu thot chu ahi. Agilou pa kon asopi tha pang, Cain toh ibah lou diu ahi. Ipi jeh pen a aman asopi atha ham? Ajeh chu aman atoh chengse agilou jeng ahi a. Asopi pa a jouse adih jeng ahi jeh ahi. Vo sopite, vannoi in nakhoh uleh, kidangsa hih hel un. Ijeh inem itile, eihon isopiteu ingailut jeh uva, Thina kona hinna galkai hitauve. Angailu lou vang chu thina um jing nalai ahi. Koi hile asopi hotbol chu tolthat ahi. Tolthat lungsunga tonsot hinna aumlou ahiuve. Aman eiho dia ihinkho apeh jing jeh hin, hiche hin ngailutna ihetauve. Hiche a chu eihon jong sopite dinga hinkho itohdoh diu thil khohtah ahi. Khattou hinkhoa ninglhingin um henlang, chule asopi ngaichat ngaiya um mu nasan. Achungchang lainatpi da le, ama sunga chu Pathen ngailutna iti um thei ding ham? Chate eihon thuhom keu le kamsung jengse hilouvin, natoh le thutah in ngailu hiute, athu hi simlou Pathen in phatthei boh peh hen lang. Tunin pao man dan jong kithim chu tang te. Insunga jong, nu le pa kikah a jong, nu le pa le chate kikah a jong, aphacha cha, ngailutna, kilungsetna, kitona ding, kichamna ding, thucheng, insunga tam khedoh pen dingin kigo taute. Inam pumpi uva Pathen in van pao eipeh u, pao tamtah tho theina, het theina eipeh u hi. Pathen suhmilna neipou hitin, Jesu Christa ngailutna phondoh tin, nang le kei khat le khat kingailut kilungsetna, kikaihoina, kampao tho dingin ipao hi jang taute ti hi Pakai mina temna kahin nei ahi. Lungtaona, Pathen koma kipa thusei. Pathen nangin ham le pao, chidang namdang te nanei lou, van pao tia neisei peh, pao kidang tah neipeh u, kakipah uve tiu tin. Tengle tua pat a hi ho, Kuki Zo chate, ham le pao tamtah inei u hi aman dan ikimong. Khat le khat kingailutna. Tribe khat le tribe khat kingailut kihetthemna. Kuki Zo chate sunga um jouse, thakhat tah kingailutna inei theina diuva, pao cheng tam thodoh tapen dingin kitepna Pathen henga nei utin. Tengle tunia rally che ho. Tua hi che pa program ache lhah lai tah jong hiding ahi. Tunia nam pumpi a hiche ITLF toh gonna nua thil kibolna kitom jong hi. Inam pumpi a dinga thil imu le imu lou chu Pathen khut a um ahi. Ama bou pan iga lah uva, ikilungtoh nau, kan chahkhehna dinga pan ilah khom chu thupi ahi. Hiche Pathen in inam pumpi a dinga phatthei eiboh theina diuvin, rally che ho jong Pathen henga taopi ute ti chu iseidoh nom ahin. Theidan chen tao tin, aseina hi Evangelist Mangboi in neipiu le. Hichu kan kitna hi. Ka thangvah sah jing. Ka thu phatthei eiboh peh jing u, lungthim jing, ka Paokeng, ka Pathen. Nachate ho nei lungset nau vannoi a Pakai, chidang namdang te ka theng u le. Kho khat le kho khat jong kihouto thei louva um jong mi aume. Nalungset kidang tah jal in keiho, Pakai nangman pao neipeh u. Kuki Zo chate, Pakai hoilai mun a um jongle veng. Kiheto thei le, kihouto thei le, Pakai, hichan geiya pao hoitah nangman neipeh jal uvin namin loupi sangtah kahin thangvah u ahi. Tunin Pakai nasopa namanchah a, pao sanga Pakai damtheina kipana ijakai jouse mo kajauvin, kajah ho hi Pakai nangman eipui hiche pao hi, Pakai kingailutna pao ahi a, kipumkhatna pao ahi thei dingin phatthei neiboh peh diuvin nakoma katao u ahi. Chule Pakai tunia nam genthei te, kanam u mi Pakai ngailu lungset chan them ding uva, Ursalonga, vale chele, rally ho jong nungpi tin nakoma katao u ahi. Kataonau jouse phatthei neiboh peh diu ngaisahna, Huhhingpu ka Pakai Nazareth Jesu Christa mina nakoma kahung tao u ahi. Amen. Kipa ume, Upa Manleu a konin taona ngaite, nomtah in amang uvin, ama jal in Pathen in thangvah uve. Tuhin, Pa Thonglen le family insunga dinga, kol in alhat nau, offering collection in abolpeh nau chu 16,390 i dondoh peh uve. Mipi ho, ngailutna jal khut lhang hing lhang ho jouse chunga kipa thu isei uve. Pa Thonglen hung in tin. Hilai a Pakai ho jal tahsan chate, kakithopi nau, sunga dinga, tulai katahsan chate pan thei dinga chu, kila. Ijong chu phai ni. Ko chun he chan chun. Ajeh chu i pu pau, i pau hi ahin na. Yes. Ama i pu ka ti bang ka sa in an pe in. Pathen thangvahna pe uve. Tua hi, ama program na chan tin, Pa Thangboi. Pa Thangboi in la khat hung sa in tin, ama la sa jou teng le, taona item ani nai la pe diu, Pastor Paulin. Ama hung pe he. Mipite ho sunpha. Sunpha, eipeh uva Pathen thangvah in umhen lang. Adam le bu ka jong le. Pathen loupina dingin, chamna lam ti la hi sa. a kahinkho nuhasah kit theina. Asahi leiset nopna mang kit jongle. Thilbulutna mong kamu poi, musit taitona tilou puilou. Aman louna ding oi kaijin. Thalam hin hin hung pang jing jeng in. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Lalpa chu loupina le chawihoina chang tahen lang. Amen. Le, tuni Satdam kiphong ahi vang hin, ani Pathen na anga pauchap khom in kalsong hi itam mama mai. Hijeh chun Pathen i ngaikhopna hi Pathen in le achate ngaikhop ding ahi. Kei tuni jingkah a kipat a boi pan kata. Ka boina hi adang bang nai poi. Jani kipat a khun tuni hi rally che ding, total shutdown um ding ahi ati. Jingkah a kipat gari ging ahi. Gari ging ging in. Kei chu thou nailou. Ka lupna chu ka kipat boi kei chu. Bang ati le, jani kipat min phung phung in. Gari ging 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 ati o kati. Kei le, dak 4 makhai ka thou doh ka. Devotion ka che, ka in mai a lampi ka ding a chu. Lampi ka ding a, auto hung kijot ding u khala. Ka kham a, hoitah chan che ding mong ti a che ding lou. Kichol lou. Kile kit tang. Tuni shutdown. Ajeh chu eiho hi, Kuki Zo chaten i vaihopna hi eiho le eiho i kija lou le, koima nei ja lou le. Jesu kileu. Bazar kai kiu chiu. Kati le, alamkai la hi me te, alamkai ku. Ileng mo lamkai hiu kati sa. Tulai taka le ileng mo lamkai hiu kati sa. Eima hi na chi ni pok dok lo le phone. Chalpa ten khoi taka eiho gam a ban hung bol u mo. Eiho hi shutdown kiti le, ei le ei ki shutdown ni ni kati. Pathum ka ban mo na. Chanau te hin, na ban thong lou. Nang le pau jing vin, i le mo i thong lou chu la. I le mo i bol pan i lam lou le bang ti, i mu chu kin hi. I del chu bang ti i mu di. An ka ne, ka ne zo hi. Ye lam hung ding ka hung kisa ta. Ka hung le public ground kiang khu. CSO lamkai liente ho khu gari hung lian tiu. Gari hung kitol u chu kal hoi tak tak hung tol u. Ahung ding u khat pa lang lang ko. Pastor pa hoi lang ana chi di ham. Nang hoi lang ana chi ko. Nang hoi lang ana chi ko. Chi. Lai rally kichi di chu. Jani la akipat na ka shutdown na phu ni lo ha. Ibola nang gari nong. Auto hung tai kile che. Atol khat pan hung he. Pastor pan to hung to tui bola ka che de. Shutdown he nang hung. Kei kei ha chi de. Gari toldoh thei ding le kei lung kan he gari. Eima tuni shutdown kiphung nei ja khu. Kuki Zo cha hi khat kahi ja hi kei kei ma kachi de. Kei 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 ma hu ni. Ei movement chu eima ni bol lou le kon hung bol peh de. Thupeh jo ei Pathen het chi le. Pathen thupeh chu i jo ngai. Ei le ei bol kithunun lou chu. I move chu i mu na te o. I lamkai lian tak tak teu, car hoi tak tak a. Vale no car hoi an chu. Kihisat na. Ya khu move ke bol. Bang ki kilo tu ye. Ama bang chu ke na lama kai tu mi a tu. Kei tuna chan. Je thu gen ding mong mong a chi bang. Ai no ka ba kholai le. Ta. Ji me ki dai. Chan TV a chate lung ka. A pau lung na vin tu. Pastor chu. Chi chu hai ni ka chi chu het lou ham. Ko pa ke. So nai lou e. Zia la kha na chu bang so so ta. Mo i het na. Ala tu nai chan le mi a kha lung na lai. Ke la cha pa pa ke. Ko he ka ta. Chi bet tu chu. Tu ni ka chi o ni na ki se se le bo ni lo. Chi bet chai phat le. Na pa to ke hung nung ne. Ka ti le a pa hung lu, na hung na lu ki. Hung po no. Si na me chi le wa le. A pa he hung hung. Thum be ka ko pa nang chi. Kel le ka ge na. Zile chu to na se na ma. Nang le ru lo le da ta, e ru na cha ke sa ta. Tuni kei u, kei u lo khen la chate toh kei en nang ka. Ai le nang bang chu lu na la ma chi lo hi. La kichu ding je. A kichai tak le, kei nek sa. Ai bang chu ni dang bol in kin la pui ti. Ahi chu Pathen kamchen Paul in bang chu. kinahna ding aphal tapoi. Hile nang avangse ahi. Ahung in. Sa kavangpha chu. Navangpha hi e. President na. Avangpha poi kati chu. Ama hin, nang sang kei kavangpha jo. La vangpha jo poi. Ala lo kei a tam jo ahi. Tam jongle nang navangse ahi kati. Kei kavangpha pai. Thalo lam gen ding vang chu nang lo kimkhat jat ken kalo jou lou ahi. Ahile kei chan nang nachan lou ding. Kei chan hi nang chan lou ding ahi kati. Ibol in nong ati. Nang van gam lut lou ding. Van gam lut dingin Pathen kiphonna chu bang ding ham. Ngai mo, ngai da ding mo. Nunga loi ta khat in la. Gamla le kei na kiche kha la. Kei le phai kipat lam ka kei na che kei le. Athu ma kha. Athu ma le hahsatna um lou pi. Amaho je mun a che ding, um lou jat cha chu van gam a lut le koi ahi thei hem. Pathen ngol khat lou chu. Ama pa um lou te chu Pathen tung ding a siam lou le chu. Jesun kei chan nang la chan lou ding nang vangse ahi kati. Kahung kihou le, jat jat hung bol te e. Ama hu, nidang a, kei toh te dinga lekha chu khuti thek in na. Ka school kai lai hung podoh ven tu. Tuni school kai hun ahi poi. School kai khom lai hung podoh ta kin. Ka chapa le te school kai khom lai class sang ka chapa le sang jo tai. Nang le kei school kai khom lai a class 3 ho ko tu kai ko ho ko. Tu hi, graduate kami gen ni. Class 3 fail ka graduate thu ka pa. Bai ka ka gen ni ke na ma ke. Kei hi, nang chunga thagau lama graduate kahi. Kati le. Angai nom lou da. Form 18. Form hi le, van gam ti kei ke. Nang chu sa hi le, chu le van gam lou di. Na chu achaina kei ama kei ka gen. Bang ti lou, lou mai nang hi, ti lou, lou ma um ni mai en. Israel mite kinga Lalpa in, na lu lam kahum le, na keng lam adoh khen, na keng lam kahum le, na lu lam adoh hi ti, agen hi nang chu ngol mai. Thil la ka tekhin ding le, nang hi tuilum la hi. Tuilum la ka le asao pai lou ding achom. Pai lou lai tuilum la hi. Tuilum chu bang ko la ka sop thei ti le, chu la, la sop lai sia neng neng ding le. Ama hi le, bang bol a houlimpi le, la thei lou, tuilum. Tuilum bang gam a lut sangin, jong bang gam a lut apha jo. Ati a um kikhen lou. Ama hi bang gam a lut sangin, he pu. Ka hung pot pot ahi, ka cha ko pan gate ten hung pu. He pa, khatvei hung ki. La doi tak tak a, la ngainom a, la pa bol khom ding nati le khatvei bebe bol khom. Ka ti ong sina hung nang. Ka ti le, ana hung hin. Na hung chan a nang chu cha ka ong tu he. A bu lo mu le, la hung thei lo e. Ahi ka sopi to, ka gen na hi. Mathai, Chanchinpha Mathai jeh a chun, kule mipi ma-anga kei eijapi chu ken le van ka Pa ma-anga kajapi. Kule mipi ma-anga keima eidinpi chu van ka Pa ma-anga kadinpi. Ti het chin Pathen chu bang ding a kijachatpi ding kati. Kei chu tuni keng ahung ho le ka tha nom chu. Keima sut pet kahi e, tuni hi. Police station a, amai a la kiting ven ding, uniform a. Khat nu kun, "Pastor pa, khoi lam a, khoi lam a?" "Ye lam." Kati le akiang a ding pa chun, "Ama hi ye lam a jot na le jot na ngai pui. Ye na ti dai hi. La he le bang ti lo." Ahi la lam la duty la jo pu, la duty jo. Bang hen ka duty ka jo lou na. Auto bang ding la taisa lou tu. Kei khap ding la. New Bazar la ko kikhap ta hung suk le tui bong. Ai. Cha hotel le kihong. Ku thai. Ka lungthim ei sukha. Ka hung tou le. Kihong sau sau. New Bazar lam chu. Pharmacy le ha ki New Bazar. Ei lam chu. Thang lam. Ei kihong khen dan ase. Thang lam le sak lam ei kikhen se na. Ma. Thang lam le sak lam ei kikhen ve se ka hi. Sak lam chu pharmacy le kikha ve se. Thang lam chu hotel le kihong. Je hi i demand hi mi ei mu le. Piak ta ei sa. Au to tai te khat vang vang tu. Na so pa hin to hin to ti. Kile kit lam ta le. La hung tai na le kile kit lam ta le hung chu. A ye chu tu hin sa dang ki phuang a hung ting nai lo. Jesu chu ke na chi. Kati kei chu hung tak vangin. A pathumna pan na kihatsah tave, a hatna te. Jeh a chu dai ken tun jona ding tha chu Pathen in ni. Tuni na na na. Jeh chu kei dan ni chu ka. Kei jeh a hin movement a kimu thei kha le kei pang ka hi ka. Ani chu pa tu. Khu ta hung ding in ding. A thu tia le rally ana che le ipi ti o. A rally sa ma ha to pau chap na pang. Rally sa ma ha to. Saturday ni hu. Ka in sakna pasal khat hung kit a chu. Mi le ho hi mi le sim mo chu. Pa lang leu bu lak khat a vang na pa ma lecturer lama pang kha pu ma na a ne bek lo pu yan. Kei chu ka min le pau neo. I taksa le neo. I umna le neo. Pasal khat hung kit. Pastor pa ei ti. Hoi. Ahile. Lamtingthang thakhel hi ko a tel ta ve, ni ki zo cha. Lei dan hi, a he ki lu da lei to dei. Zong cha bai. Kai ki tin da ni yan kai. Mi koi so ni bole le ya na pa chum na um da na, i do ka um in tin. Mi yan bol na i do koi so ka um ai. Ki ngol to le le koi so ka he ka. Ama ki ne ta bi ta. Ama ki ka gen je ka chu. Le he, le he, chi lu le le. Ji ma ti da ya tha thum be chi ko. Ji ma ti da chi lo te ne thu he chi ko. Ke le ka chi ba ma hin tu ti na ken je hi te ni ti. Pathen a gen sa chu mi a sang lo. A sang ni na tu le bang chu nang le ke gen ngai ko ti ko so ngai ko. Hung sang na na. A pi ka pi lo le he mo na. Lamtingthang chu lamkai a tai ti. Nang koi ho ma. Ni le ni. Nang ni le ni. Jo chu nang boipi ding lo. Ati le. A hung boi kit a. Pastor pa chu kei lau ma ma hin ka hi. Lau ki. Lau ki. Lau ma ma ki. Ati. Nang lau lo mo in la sak sak ni. Kei ka lau. Ama, bang hi la na. Na ka te hung kisa hi. Ka te kisa nai lo nang lau mo. Kei bang kisa leu le lau ka lau ko. A jeh chu, Pathen kamcheng in a gen ahi. Kei hin nang neo le le, nang u ka doi sak cha ku ki dong cha ke dong ding mi kisa ki hen. Kei chu bang ding ei ki lau di. Ei ka lau ko ka ti. Nang ke ka i um le a nok na hin i ko. A hoi pu. A hu ti la ka na hung se pi pi la. Pu ni. Ken lungmon thu gen gen ni lung ka ko. Ai la ken lungmon ka pe thei pu. A pe thei chu Pathen ni. Pathen ni het chen na le lau ding lou pi. Lau ding lou pi. I het chen lou jeh a kilau se le. Tui le ta ka um chen ko me ka pi le la kidap dok ko ven. Min suang a kap ke, bong, dung, dung, ti hung pu ke. Mother pa ka nek thei lut ke. Jam a. Ai pui, ai pui. Je la ma hung ki pa na ta. Ei nek thei chu ding na chi. Chu man. ta. Ya mu tha ko. Kei le so ka ke na ma ka ba ni ta. Yang ka a di ta na mai mo. Lang ka sunga bom di to. Ko ngai. Ka ti le ka va phat dan dan chu. Numei khat a ban a chu le a chu hi la a khe tha bo chu ko sa sa. A man pe lo le ki mo. A le ki mo. E pi ken som som man ho kha. Som pa ki man si. Black pa ni kha. Ke chen bu se gari su ka ki ko la. Ki ki ta lo na. Na le ye mo. Mi na ki ya di na mu si. Na mo lo ko ta. Ko mai ni ti le ko mai ta lo mi ya ta. Ahi, iti na ma ni a lau ja ni chu na. Lau ni ni um pu chu la. A ki na ma ki pa e ki chi ya. Ko ngai ni ki le ko ngai ni chu. Samari khopi a bu kha pali te Lalpa na mat cha bu la. Jesu ka ke na bom chu Pathen in ke ya na man cha. Ka no le chu. In lam ka chang am ten phone hung lo. Na gil kil lo mo. Bang na ne le ne ki. Ka ne chu in ka tun ka le gen nang ka. Phone a gen ding mai chu pa mai ka sa hi ba. Ji a ne thei mu se nu chu. Ka ji cha nau kei ki. Ei kithopi thei dan dan chu mai. Pathen mite chu Pathen in je dur te a kithopi. Amau louna um lou na sum tampi ka sem. Louna a pe kei ba se ding. Louna mai. Je chu ei ba phat na chu la. Ei kilau lou pi. Ahile Pathen het chin na ke louna ding um pui. Kei lau lou ka chu. Tule ka insakna hung sem, pasal khat vang vang kum. Pastor pa, ken va nang hi ngol ka hung sa mo mo nge. Kei chu la pil ka kisak mo. Ngol lei sakna chu gel ti min ka ti. Khovel bang ati bon kihe lou a. Inject ti na sa ni na. Ana mo a um te le miam cha. Kei a kipat. Ka sa te chu an leo su ka hi nau. An a um ding te to te le la i lo lim ka le. Khovel bang ati bol ke lo in la hi ti sa le ke ngol la ngol le. A khovel bang ti la ti. Ana le kei bang i ti bang ke lo le. A khovel bang ti na la ti mo. Ngol le ti bi lo tu la bang le. In lin pi pi sa tam. Lin pi pi na sa bang na thi tak le la chan ning chu. Feet 2. Feet 2 la chan ning. Jin na sa la chun la thi na sa ma lin do la. La um thi na di in lin sa. Ahin la ken nang kin ka gen chu kong bai tha. Je in la le lin la sa bang je sa la lin jo. Lalpan kei a ding chu la ma. Sana chi som le chi ni a zep kan kei ko. Pastor Thangneo in phone a, a hung so bang na, chan kila na, mo. Kei chan, a hung ta bang na hi, ka mek bang ka exercise. En chan, ni. Kei le a ti na nang lungkham ka hi. Lungkham ka chu. Mai hi lo. A chang in la um ta le. Loite ho, ahung thi sau sau phat un bu ahi. Jesu le inte ho hung kihal a khu hi hung kisukmang le kalung ana the be ka. Um jia le ka hepoi. Ka jite kenga, ka chate kenga. Nang hung thak mang ka te te front line pan tan. Front line ni ka chi mu ka chu. Ka chanaute ka phone a, ka ji ka chate ka hung thak to mu tai ka te. Ka chanaute hi. Lamka le huk jong lo di ta na. Kau neu, acha keu tha, ba ta. Eu le i mu le pha chun tu, tu. Ala sa. Keu jam nai le. Ye lang keu la sa. Ye chu ka hung a, mo. Loi u pa pu. Loi pu zel man kin hin. Ela lam ko i. Ka la kiti ka. Ba kidon ka chu. Le ama. Pastor ho hi taona langa hung thao khom ding mo. Front line langa mi ahin ne. Jesu kei ka lungthim chu. Meitei chu pathum bek. Thaona dek sek sek hi. Jekon lungthim kho, ka lungthim tau kho nai ta hi. Chan hung kihom mai chu. Chan hung kihom ni chu. Pathen in ka khut a them a. Na lung a gim e, na lung a gim e. Gim um lou ta chu la. A gim ma chu la. Ahinla, a loi a, a hung gim kit kha chu. Na lunggimna ka chunga koi in la. Nang sunga nasep ding, ka nasep ding ka hung peh chu. Fel tah le hang tah in sem tan. Jeh in pa lai, online chi ding ka lungthim a um ta lou. Ka jit le ke le um tha, ka pung ka. Jesu ka sana ka phone ti da. Hoi lou nu em ka. Bung ma khun mui, mui ti. Ti khun mui, si. Kisel ki min lam kau chok na le nei un. Chate, jite um that ta pung ka. Kei le jeh tah mun a Pathen in chan eipe ta khen. Chan ka kilah ta khen. Lung ang neo te ong tai kei na te ong tai da mai. Kei ka jam le mang le jam lou. Ka jam lou na le jam lou. Jeh jeh chu ken ka chanau te kin. Pathen thu chu i thipi ding ahi. Hijeh chun chanchin tah chanchin. Chanau te kin ka gen, le ka gen jel e. Amau le ahung sep u. Akipah thei mama e. Hijeh hin, da kha dei i program i hung kichai na ding ahi. No. Hijeh hin, i gel ahile, tulai hun kitup cheh cheh a mat ding ahi. Ka val le, chairperson in ei kai tha ding ahi. Ahung kai tha le ka chin yen ding kha. Bol su kichut ding ahi. Ajeh chu program a timing i te kai le a timing chai ding ahi. Jeh i chai lou, jeh a lem na ding lou, lou um na hi, no. A timing chu i got na na le, na ku jui ding ahi. Hijeh hin Bible mun khat sim kha e, pauchapna i nei na ding ahi. Mathai bung 16. Mathai bung 16. Chang 13 na kipat hung sim katin, pau hung sim suh ka. Mathai bung 16. Chang 13 na kipat ahin. Chuin Jesun Kaisaria Philippi gam kol sung ageijin aseijuite jah a, mihon Mihem Chapa hi koi ahi atiuve, tin adongin ahi. Chuin amaho kimkhat in John Baptist ahi atiuvin, kimkhat in Elijah ahi atiuvin, kimkhat in Jeremiah ahi, ahilouleh thelkao ho lah a khat pen ahi atiuve, tin aseijin ahi. Aman amaho jah a, koi ahi nei tiuvem ati. Chuin Simon Peter in adonbut in, nangma Pathen hing Chapa Christa chu nahi ati. Chuin Jesun adonbut in ajah a, John chapa Simon, anunnom nahi. Ijeh inem itile tahsa phe le thisan in aphondoh hilouvin, vana um ka Pan aphondoh joh ahibouve. Bible thengtho simte Lalpan neng ding eimalsom peh tahen lang. I Bible simna hin, nungjui mite hin kum 3 val beh beh Jesu ajui vang u ahetchen lou tam ahi. Nang le kei le Christian a i kipin lou vang a i Pathen i hetchen lou jeh a, jeh Pathen kiphonna mun hi adem kitam ahi. Adem kitam ahi. Tuin le ginna lama sang tah tah a kikoite chu, sang a kisak jeh a hetchen lou nau hetchen a kikoi jeh a, jeh mun che nom lou. Kei chu ka ngaito seh a, Pathen in mipil le mithem hi ahol khel khel poi. Ahinla Pathen in mi amapcha ding tah ahile apilna kisong te mangcha lou ahi. Pilna kisong ding le Pu Solchah Paul chu bang dingin Constable te jeh ding a um ding ahi mo. Thu khat agen ahile, athal thal u chu thei u chu. Vang ama thu ha, ha mi. Akinem khel thei nai Lalpan amapcha peh e. Jeh hin jeh tah mun che hi, jachat pipu hi tin. Jeh tah mun a Pathen kiphonna hi, ele he che hi tiu kati nom e. Oi Pu Lele hi ka kipahpina mama mai chu. Ama hi ka het chen ahi, ka hung gen ahi. Nikhat a khu ka va cheu a inu. An le ka nek, ka nek jo hi. Ka hung houlim u le. Tak chi ding hun hung tung ta chu. Ai no le. Kholai le um sau sau le. Bahori e na. Ai na kholai le te ke. Ana to mo ke ka phat na ding e. A chu gen ding dan dan ama khu kingai ka. Oi Pu Lele chu ka gen e. Jesu ka na khang ya la ka he la ka mi la ka mu le ka gen e. E to ta ka lai. A hun a tin phone le je na ma den ni. Ama le je na diamond ba le ba lak thei. A khut koi sum. A neo lam ho hi. Kifu bet sek lo. Neo na ka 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 khut koi ki. A neo min pang sit sit ding a. Upa Jangneo toh Pastor Thangneo hi vang chu a fu kha. Ani mu ti man ti i phi thek i mu la. A hu le koi na mu la. Kei toh Lele vang chu cha pa. I khu ni la mi la. Sa nam bek sek lo, la sa lo thei lo. Khatvei ni mun khat ka ba thu ko le Pastor khat chu la ka sa le. Thanom ten chu hi ni a khu hi ti. A Pastor le lo kei chu. Ei chu ka, a ba ti be la. Khu be kin. Na khu be chu Pathen kipa pu ni. Kei ei pa ding le chu le ka ku le pa chu kei ka nu. Pasal khu ni bet le. Ei pa, pa khu le tu pa khu ni. Peter in Lalpa Jesu Christa a het jing jing ahi. Van chabi a pi a. Lei a la khah van a ka khah ding. Lei a la hon van a ka hon ding a pi. Lalpa chu loupina chang. I het chian na ngai le. Japi ding a um pu. Kei mangsan na ding a um pu. Hello, pi he, kibol khu boi boi na. Ken Marpao ka het lou. Marpao tho thei lou. Silchar a gin na di ka hol a Marpao ka tho le Lusei pao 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 in. Ka nung a Marpao he pa thi ba. Hol, hol yen mu lou. Ka pa, a hung ben. Upa ne. Hol. La Marpao thopi chu Lusei a chu lan. Bang nge le. Marpao he lou. Kei ka u te la ka lian pen pen pa hin Lusei pao he lou. Kei ei ngan si nom lou. Aizawl ka chanau te in hung tung. Ka kihou chu. Ka u kei la u nang Lusei pao la thiam le ko khen. A neo jo hi le, a neo pen lang hi le kei toh hung kihou le ka tao. I nu te khun le report ho ngai nom mo khen. Ken hung gen ka ta. Ka ti. He? Ei kil ma chun. Ei le Lusei pao he lou khat bom ki si la ba. 97 i bu thu. A ge ba chu. Lusei pao. Ngal nong nong chu. He lou ki het sa di a bu na ka ge. Pathen het chen na le le je ama kiphonna a o ei ko na mu di. Chi ding koima jat jam lou. Ka u hung kipat. Ka nu neo kiang a. Ka nu! Khai! 97 lai chu a buai chu buai lou ani. A buai chu buai nge ko. A buai a buai lou ko. Ka nu neo, oh. Ani hi, buai lai chu nge, i ma. Ka u hung kipan kit. Ka nu, buai lai kha bo. Khat lam a mei khat a dia, khat lam a dia. Kei ko ka pa toh ka nu toh ka tai to to la. Ka to pa bu se ke ne. Mei khat le he to. Bu se ke mei khat le. Se la le. Zel kai a houlim a. Minute 30 a houlim a ka nu te. Bang jeh in, hello he, a sak jeh le. Tui le a tam jo ten jeh mun a dem dem nau hi Pathen ahet chen lou si. Hijeh chun ahet chen mite hi i jumpi poi, i jachat pi poi. Kote bang bol gel le i che jing nau. Hihi i jachat pi lou ahi. Hijeh chun i Pathen het chen na pen chu min bang bol gel le che che jing ding. I nek ding chu nek, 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 nek jing ding hin. Vase da. Khat le le ka gen ka lo mo. Ei, ba na ni ko la jachat ngai pui, ngai su ni ni na. Kichoh lou hi la ne in ni su ba. Ei, bang chu min sa hu na le, ei ko le. Ba, kan ni. An ni a ba lo ba ding khia, ha um lo. Tu le Christian Pathen he ko la ki koi ba, Pathen he lo Christian tamtah in chu hi. Ki bu hi. Jesu ni Pathen chu hi ti, ti, ti ka hi. Pauchapna nei hiti mo. Pauchapna het dinga kahung phon nung chu hi. Pathen hung kiphonsahna, Pathen mi matchah te hi. Evangelist pu hi, evangelist pi hi. Hijeh chun tangval Robert ahi. Ila pauchap seh bol ahi. Ken pauchapna het ding kadoi mama mai chu. Amau pathum le kale kitoh louna um thei ahi. Leilam hi ma hi si ahi. Upa Thuphil in kam sunga lei le ha le akipet thei ati hi si ahi. Mo. Amau le mihem khat cheh ahi chun. Alunggel hung kitoh lou le. Jeh a kitoh louna kipat Satan in pan na kho thei ahi. Jeh chu umlou hi la Pathen kiphonna ahi jing jing theina ding hin. Pathen kinga panpina dotpi hitin. Jesu le insung mite jouse le i pauchapna nei hitin. Hiva chun tuni Delhi lama, Central lama le Parliament kichu hi va. Ina chun ei Kuki Zo chate a dinga le doisahna. I chan thei u lamkai te ho jouse lungthim Pathen in thu agen thei ding le i pauchapna hi hitin. Jeh i thagau meiti kongna pen hi. Tang lou hi la Pathen in ei a dinga kichol tauvin ti agen doh masang se jeh. Tang ni doi bang se jeh ka pauchapna ma hiti. Achaina ke mang ka na, tui ni doi bang se pauchapna. Hallelujah. Hallelujah. Vanchung sangpen a um ka Pathen. Nei hepina le nei lungsetna le nei malsomna te ho jouse jal hin, na chate chunga nei pui to jel nangin, o kang cheng ahile, ei houpi kit ding nahi ti thu te le, nangin na vantil te ho mangcha le ei genpeh na jal in le na min loupi chu pangin angsung kipa thu kahin tun ahi. Jeh a hin Pa Thangkholun hi, khosik le busi bei, damlouna te jeh a hin damna ngaichatna jeh a hin Lalpa damnom jeh in. Maicham thilto le hung to in adamlouna te jouse kipat a damna iselna changsak dingin. Jeh maicham le gingtu in asanpeh ding le Nazareth Jesu min in na khut in kahung lan ahi. Na loupina le na thilhitheina le na malsomna bangkim jouse te sung nangin lei malsom a. Tuni hun a Lalpa abul lei patpi achai teng a lei chaipi tah jeng in le na angsung kipa thu kahung tun ahi. Tuhin in lam tem jon chet ding kahi uva. Boina bangma umlou lamkal tuikal te le boina umlou. Hela dam tah a in mi teng pui tung chet ding. Na khut a kikolsak in na panpina te chunga in kipa thu gen pum in. Jeh ho jouse ahung in na thisan eitan Nazareth Jesu min in kahung don ahi. Amen. Phone, phone. Ama phone.